siis auto ju vaata katus otsa. Pea kohta näit üleval. Tule sa tahad nagu minema. Sellel pole midagi katki läinud, alles taga klaas läks katki. Ei, see ida postik kutsi. Mul hea kiirus. 70-80 MTH. Oh, peaaegu. Mida sa puid rammi? Kõra sa saad lõuga saada. See on emane 8-jalgne. Pane, et kuskil vastu posti või midagi, kui kurr tuleb. Enda taknud välja. Ei tulnud välja. Jaa. Tagur tahab, kuts, tagur tahab, tagur tahab, väga hea, väga hea. Põhimõtteliselt ainult pea koht on katus terve, jah. Ta võis iga sinna tõkkesse seal endad. Vastu posti ka. Ja auto on juba mingi 2-3 ringiga selle järgi, neil on valmis, nii nii sama ringid tavad. Aga see on nitro põhjas. Sotsed! Ütleme terri. Kontrolliga saab seda nitrot võetada. Ta on mõelda mingis kurist tekkesse jäänud. Mis mõttes? Nagu külges. Külge ees paned, siis sa paned külje aknust välja. Panna. Jah. Kui vastu postidega sõidad. Külje aknust nii lihtsalt välja ei lenda. Taga aknust lendab ka välja. Või jackassi. Jackassi putt. Külle ma otsusesin. Mingi jõnn oli. Aa, see mootor saan. Keegi mootor saan, kes on nüüd ka olnud. Keegi peedekas lihtsalt lükkas tõkkaks. Okei, ma kohe... Külje aknast nüüd lendasin. Ongi, võtsed mõlemad poolt mängis.